Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto guna mindo gegeh man Tuhan ngaloken kataNa. Ertoto kita. Meriah dingen malem ate kami, o Tuhan, tetap kataken kami bujur man baNdu, patut kal erkiteken perkuah ateNdu i bas mereken kemerdekan, i bas mereken kebebasen, erpalasken lias ras perkuah ate Dibata, merdeka kami, wari si sendah tepat enggo genep 75 tahun Negara Kesatuan Republik Indonesia. Terkelin kami, bangsa kami. E maka reh kami enda ngadap man baNdu, ersembah dingen pe mungkuk guna iajari Kam, Tuhan, arah kataNdu si seh man kami si enggo ioge kami. Ngerana dage Kam, Bapa, enggo sikap kami anak-anakNdu ndengkehkenca i bas Yesus, ulu keterkelinen si tuhu-tuhu e reh kami ertoto. Amin. Nande maba turang ras senina kekelengen Tuhan, Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Merdeka! Yel-yel, ntah pe slogan atau kai gia istilahna i bas peringeten dingen perayaan hari ulang tahun kemerdekaan negaranta Republik Indonesia tep-tep tahunna si begi. Merdeka! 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 Tapi situhuna turang ras senina adi isungkun, enggo nge kita tuhu-tuhu merdeka? Sabap penungkunen enggo nge kita tuhu-tuhu merdeka, kade tah nge si tuhu-tuhu si pentingna kal merdeka? Taruh umpamana adi sakit kita, perlu kita ibebasken, pulah ateta i bas penakit nari tentuna. Malem, madani. Payo. Adi kita tersesat, tentu ipulahi ateta gelah jumpa dalan. Pas. Adi ateta man atau pe minem erkiteken melihe dingen muas, alamiah normal kal, i je me kemerdekaan e. Ateta. Saikin tambarna melihe, tambar muas, man ras minem. Tapi i bas si kerina si labo lit lepakna, saudara-saudara. Secara khusus kita merenung soal bangsa si ijajah Indonesia 3,5 abad i bas Belanda nari dingen 3,5 tahun ijajah Jepang. Tentu wajar merdeka kita. Lanai ijajah, bebas, berdaulat, berdiri sendiri, merentah, ngatur bangsa ras negaranta sendiri. Janah erbage-bage sidah enggo melala kemajun, perkembangan, pembangunan i ja i je ulih kemerdekaan ndai. Saja min bage gia saudara turang, tentu lit ka nge Rungga-runggana si man bentasen bas bangsa. Subuk kerna pemberontaken tah pe perlawanen, kepentingan-kepentingan politik si langkurken kinirsadan bangsa, si mabai bangsa mungkin ku bas disintegrasi. Praktek-praktek hidup si ncedai norma-norma Pancasila, bage pe agama, korupsi, pinakit sosial masyarakat, radikalisme agama, terorisme ras si debanna. E maka kai nge si tuhuna si pentingna imerdekaken? Kade nge si perlu kal ikelini? Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, menarik bahwa adi temanta sekalenda kita ngerayaken peringeten HUT kemerdekaan RI, bangsanta pe-75 tahunken, Dibata si engkelini, jelas maka la lit si deban selain Dibata si erkuasa, si berperan, si erdahin mereken kemerdekaan man bangsanta. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, i bas bagin alinea pemena pembukaan Undang-Undang Dasar 45. Perkuah ate Dibata. Janah perkuah ate Dibata. Bas bahasa Indonesia Alkitabta, khusus i bas ayat 4, bahan ogen khotbahta sendah. Kerna Dibata si engkelini e, kepe terjemahanna Allah yang menyelamatkan. E maka persoalan si utamana i bas kemerdekaan, i bas kebebasan, i bas kelepasan, e me soal merdeka secara pertendin, selamat geluhta i bas maut, kematen erkiteken dosa. Terkelin itu selamat, pulah i bas iketen kuasa si jahat Iblis. Nah, arah pengorbanen Yesus Kristus i kayu persilang. Jadi, senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda me si pentingna kal perlebe. Sebab kai? Adi la e ipalasta, adi la e sipegejapken, e sicikep i bas memaknai kemerdekaan, mbelin kal faktor si terutama erbahanca kemerdekaan e tempa la lit nanamna, tempa buen kemerdekaan yang semu, bahkan banci kang. Ironisna kemerdekaan e pe irenggut, bene masap adi langa siakap kita imerdekaken Kristus i bas kuasa dosa nari. E maka senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, melala si idah i bas negaranta, ya, bagi ijajah denga siakap nanamna. Lit nge pemimpinta, lit nge aturen undang-undang hukum, tapi muncul kang raja-raja kecil i jah i je, sultan-sultan kecil i jah i je. Melala daerah-daerah si la ngejapken pemerataan pembangunan, daerah-daerah si cukup bayak secara kekayaan alamna justru teran ia menikmatisa bahkan kalak asing. Praktek korupsi si merajalela la terjeng daerah kota, bahkan seh ku kuta-kuta, la terjeng kalak dewasa, danak-danak pe enggo, ya, terbaba-baba korupsi. Mulai dari hal sekitikna. Adi kota besar ningen secara fasilitas umum, ate min enggo cukup sikap, oke, tapi mamang ate, tengah kota e pe banci, dalan e pe erlubang. Aduh, ada apa? Apakah ini namanya merdeka? Lampu lalu lintas, lampu merah ah pe la turi-turin je semrawut, so nggeluh dekah mate, nimpet. Inikah namanya merdeka? Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e me ikataken Rasul Paulus man Titus i bas bahan khotbahta, maka adi langa kin kita japken ikelini Dibata arah perkuah atena i bas dosa nari, adi langa kin kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, ayat 5, adi langa kam tubuh pedua kaliken, nina Rasul Paulus man Titus, i je kemerdekaan secara fisik ndai sia-sia. Kita enggo merdeka secara politik, lanai nari ijajah bangsa asing, tapi banci kita ijajah sura-suranta jine, kedagingen, kemanusiaan, egonta, kepentingan pribadi, kelompok. Sura-sura doni enda. Dage turang ras senina kekelengen Tuhan, mari siusih Daniel, si ertoto nandangi bangsana. Erpengendes kita man Tuhan. Alu ngataken bujur si enggo ngkelini kita i bas dosa nari, erbage-bage kekurangan kelemahenta, i bas mensyukuri, i bas mengisi ras mempertahanken kemerdekaan negaranta, menjaga keutuhen NKRI, mari sirenungken turang ras senina, gelah arah pertotonta nandangi bangsanta, i je turah ka isegarken mulihi kecintaanta nandangi Indonesia tumpah darahta. Bahwa geluhta pribadi labo guna dirinta sendiri, tapi guna anak jabunta, guna kade-kadenta, guna perpulungenta, guna gerejanta, termasuk guna sekelewetta, guna masyarakat, guna bangsa ras negaranta, bahkan guna doni enda. E maka mari kita ngawani perpulungen, kita enggo iselamatken, kita enggo imerdekaken i bas dosa. Mari kita pe nggeluh guna maba kiniulin, ngkelini sekelewetta, ngkelini bangsanta. Mari sipatuhi pemerintahta e maka wakil Dibata, alu nehken tanggung jawabta, mari i bas situasi pandemik Covid enda sidukung pemerintahta i bas beradaptasi kebiasaan baru, mari sijaga lingkungan alam sekitarta ngkai, sebab adi ku luar negeri kita, mbiar kal kita buang sampah ngkai, sebab berat hukumenna. Tapi engkai makana i bas negaranta kita la mbiar? Ertina banci kita erlajar, nggit nge kita ididik me bage, janah senina ras turang, sue ras salah sada poin pidato presidenta i bas sidang tahunan tanggal 14 Agustus si lewat. Target kita, nina Bapak Jokowi, bukan hanya lepas dari pandemik, bukan hanya keluar dari krisis, tapi langkah kita adalah melakukan lompatan besar, memanfaatkan momentum krisis yang sedang terjadi. I bas Kristus, kiniteken man Dibata, di balik tantangan selalu ada peluang. Mari dage kerina kita bahu-membahu mempekena-kena bangsa ras negaranta, ngelawan ancaman-ancaman si banci memecahken bangsanta. Orang Kristen yang baik adalah orang yang memahami di mana dia ditempatkan Tuhan sebagai warga negara untuk menjadi berkat. Tuhan masu-masu geluhta, jabunta, pendahin usahanta, kesehatanta. Tuhan masu-masu bangsanta, memulihkan Indonesia, dunia ini. Terpuji gelar Tuhan Dibata si ngkelini kita. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, i bas erbage-bage keterbatasen kecibal geluh kami dem alu pergumulen. Tapi tetap kap ipersingeti, ijemba, imotivasi, ipegegehindu pasu-pasundu kami guna gejapken kami enggo ikelinindu. pengkelin i bas dosa nari, seh maka cibalken kami geluh kami guna ngkelini sekelewet kami dalam rangka ngkelini bangsa kami, Indonesia si berulang tahun pe-75-ken tahun enda. Tuhan Dibata, bujur Bapa, tetaplah kerina kami lit i bas erkiniteken ras erpengarapen, erbage-bage perbeben kami sakit penakit, erbage-bage perbeben kami kerna pendahin usaha, kerna pergumulen nandangi anak-anak i bas pendidiken, i bas pendahin, teman nggeluh, perbeben kami kerna gerejandu, perpulungenndu, khusus i bas kami ngalaken pandemi COVID-19 enda. Tuhan, nampati kami, terlebih-lebih turang senina kami si jadi korban erupsi Deleng Sinabung. Pegegehi, sampati Kam, pasu-pasundu pemerintahen kami, bere kepentaren Tuhan. O Dibata Bapa kami si ni Surga, pulahilah bangsa kami i bas erbage-bage persoalen, kerina kami muat bagin i bas perkena-kena bangsa kami, o Tuhan, damelah sikerajangen bangsa kami. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, Kam si enggo njadiken doni enda ras isina, Kam pe si enggo ngaturken kegeluhen bangsa-bangsa. Bujur, Tuhan, ermengkah ate kami ku adep-adepenNdu, sabap alu kuasa ras keleng ateNdu kap enggo bereken Kam kemerdekaan man bangsa kami, Indonesia. I bas kemerdekaan si nijujurken Kam man bangsa kami, Kam pe enggo make pemerintah kami jadi persuruhenNdu guna nehken peratenNdu bas bangsa kami gelah jadi i bas kami perdamen, keadilen, kekelengen ras kengasupen ngaturken kegeluhen kami bagi bangsa si enggo merdeka. O Bapa, bereken dage ukur si pentar, ras ukur si erlayas, dingen ukur si bersih man pemerentah kami, bage pe man kerina bangsa kami, gelah kerina kami bas ngaloken kemerdekaan si nijujurken Kam ku bas negara kami, ngasup nehken si ngena ateNdu i bas tengah-tengah bangsa ras negara kami. Bahan pe, o Tuhan, maka kami kerina nggit alu meriah ukur dingen alu kesadaren mereken tanggung jawab kami selaku bangsa si enggo merdeka. Bereken pe man kami ukur, gelah kami sitatang-tatangen dingen sierga-ergan i bas nggeluhken geluh kami tengah-tengah bangsa ras negara kami, i bas kami mperingeti kemerdekaan si pe-75-ken enda. Kam si mpersingeti kami kerina alu kata ras kesahNdu, gelah inget kami rusur kerina pemereNdu si mbelin enda. Ipersada Kam pe min gegeh ras ukur si lit bas bangsa kami, i bas mbangun negara kami ku bas kiniulin si sentudu ras peratenNdu, i bas gelar Yesus Kristus ras Penebus kami, si enggo mereken kemerdekaan kula tendi. Kami reh nehken pertoton ku adep-adepenNdu, Bapa. Amin.